La ilaha illallah. Kalimat taibah berkaitan mati. Tak dua tadang berangkapan. Allah tak ingat di dalam hati. La ilaha illallah. Allah Allah. Kalimat taibah payung dike. Belala kalimat taibah gada dua grawat tetamate. Berijang raya ana metua. Terpuja Allah ana bahate. Allah tak puja Nabi tak ingat. Nyapu teluman sayang teman. La ilaha illallah. Kalimat taibah payung dike. Belala kalimat taibah gada dua grawa tetamate. Benahi badan ana metua. Terpuja Allah ana bahate. Pemangan ayah benar tak ingat. Nyapu teluman bebatan hati. Subhanallah walhamdulillah. Kan Nabi Allah kana wapun. Lepas Nabi wabat Tuhan. Tinggai Quran tempan tabun. Sayang tasinya haji elam ayon. Yurumah bubong binte meria. Lepiangan derui angin tron. Di dalam ayon katengon mata. La ilaha illallah. Kalimat taibah payung page. Belala kalimat taibah gada dua gerak wateta mate. Umusi bulan kurang 2 ton. Putra yang kandung meninggai donya. Tetapi susu urasu payung. Ayah pigutron jabak kerja. La ilaha illallah. Allah Allah. Kalimat taibah payung page. Belala kalimat taibah gada dua gerak wateta mate. Urongan malam al-sabela matanggong. Habijah untung ayam matama. Tapi hai anak di dalam ayon. Ayah peetron gata pemanja. Urongan malam sabela maranggong. Ia mata jitron hana tomaruda. Aseka jaga mata lam ayon. Bunga beharum sabeji hoima. Subhanallah walhamdulillah. Allah Allah. Anta ebala jasa guna ma. Si kurang bulan pama mengandung. Ni bulan pun hingga kedua. Babulan 2 galam metunte. Babulan kele mubaro nyata. Babulan ke pun rame satanyang. Bulan ke-5 letar puang awa. Babulan ke-6 sakalam tubuh.
Bulan ke-7 makanan goba. Bulan ke-8 sakelam tulung. Bulan nasi kurang budak keluar. Balahe budak kena unang gra. Peplopun ura pama menjaga. Peplopun ura pama dua dapu. Pama pajobu kadengan sira. Bata boh jama apa melelet. Bata boh pijet pama menjaga. Ni bagu jaga bejel penyakit. Sidum nan kepet gehira gata. Araya gata hai muda sedang. Daman turijang urang cidua. Bepusakin hati ana matua. Allah ne bala dalam nuraka. La ilaha illallah. Kalimat taibah payung page. Bulala kalimat taibah. Gada dua grawa teta mati. Allahu Rabbun yang maha agung. Segala untung drone yang esa. Pemakan cok masa ubulong. Nebri ya Rabbun dalam syuruga. Andai nasajan jino pemalong. Andai nasajan jino pemalong. Bagia untung sabelong rasa. Lo sayang sabe hana pretu han pelong sanjong. Wetan hatelong awai maabungka. La ilaha illallah. Nabiullah panghula dike. Hai bulala kalimat taibah. Gada dua gra wateta mate. Orang gata ana metua. Tapuja Allah kasagai beepre. Tapudang hukum ana abana hukum Allah. Mau beta abanta gata bohate. La ilaha illallah. Kalimat taibah jantung atema. Kabulala kalimat taibah. Gada deagra wateta mate. Lam rumah tuha pemanu kandong. Ulung ne tudong. Ulung ne tudong lam si ontika. Angin raya bulut ijakrong. Balasan balong tanpa merasa. La ilaha illallah. Kalimat taibah payung page. Bulala kalimat taibah. Gada deagra wateta mate. Puguna indah ni bajarolong. Maitan pawon harga mejuta. Pematan sajan jating gailong. Hudem tuntun hanaga sema. Longka dewasa raya ka untung. Jasa pemalong hana terlupa. Walau pisajan hana dengan long. Jara barabun lon kirim doa. Subhanallah walhamdulillah. Allah Allah. Kalimat taibah payung page. Hai bulala kalimat taibah. Gada deagra wateta mate. Andanya wate je pulang je puta sambong.
tadi barabon go ajai teka pemalung papa lagi ubilong hawa tat untung memanja-manja rumah yang raya berdadi tampung di lebu bong on jinwa kabaja jamun kata me genire nimbong papune yang tirong jinwa kabata lubalah jasa pemadi ulong Allah ya Rabbon peampun dosa jarulullah ke sabe barambon Allah umilung dalam syurga andai meriwang jino pemalong di dalam gedung berpamarasa hanalun keba dalam rumon hanse bansi krek pawon balaja sama kasih ke ono ana metua berdengan baga bijai matama mu beta klik ana metua gata metua bijai mata nya ban itu kata ngoi malia ya Mungro-gro tengah yang kerja bukan praktik man kalimah la ilaha illallah aku bagat tengah ni.